Mata upu se fululua, e tatau ina salamo o e fai mea leanga. O loo ai e whareima le matangi, ua naunau atu o ie le matangi mai sasae. Ua whaatele ina ia le pepelo ma le malaia ia so o malava. Ua o sia fo i la lato fea ngainga ma asuria, ma ua avatu i aiku pito sua uu. Ua ia Yehova le finaunga mai uta, na te whaasala ina ia kopo e tusa ma na mio, na te tau ia atu ia te ia, e tusa ma na ngā ruenga. Na ia tango i le muli vai o lona uso a o ia i le manawa, o lona malo si na ia malo ai i le atua, na ia malo i le angelu, na manu malo ai lava, na ia tangi, ma ai o ia atu ia te ia, na ia iloa ia te ia i peteli, na tu leima ia i fo ilo na si ufofonga ia te i tatou. O Yehova lava o le atua o au. O Yehova o lona suafa lea e manatua ai o ia. O le nei, ia e toe fo i lo watua, ia e tausi le alofa ma le whaamasinonga. Aua le au no ona e whaatalitali atu i lo watua. O le whaatau o ia, o ilona lima o fua whaatau tau whaale tatau. E fia o ia i le whaasawa. Ua whape mai fo i a e whareima, e moni. O au o le maumea, ua o maua o loa moa au. La tau te lei loa se leanga ia te au. Se mea o se anga sala ia unga luenga uma. O au foio Yehova lo watua talu mai le nu o aiku pito. O te toi whaanofo ia ante oi fale ie. Whaapei o na po le tau sabinga. Na o tau tala atu i perofeta. Na o whaatele ina whaalinga. O le au perofeta fo ina o sauni atuai upu whaata oto. Ua leanga lava kiliata. E pepelo lava i latou. Latou te whaitaulanga i povi po ai kilikala. O latou whata whaitaulanga foi. E pe io whaupu e ngā maa ia, i atu pu e o le lau ele. Na sola ia kopo i le nu o suria. Na au auna Israelu e maua ila na vā. Na ia leo mamoe e maua ila na vā. O le perofeta na ave ina e ai Israelu e Yehova mai ai kupito. O le perofeta fo ina leo ina ai o ia. Na matuafa ono e wharai mai a te ia. O le mele na te tua i pea lo na toto i a te ia. O lo na luma foi, e whaafo isia i a te ia e lo na lii.